Amanyĩw'a sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kathaana DEB kũya Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmalasimĩka kũũngamya masomo moo ũmũnthĩ na kwĩnũka no kana kũnenge mwanya maovisaa ma volisi kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kĩko kya ũaani wa mũsungi wa sukulu ũũ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Kĩko kĩĩ nĩkyatia ene nthĩ vamwe na andũ ma mũsyĩ wa mũtũtia mena makũlyo maingĩ, nĩkwĩthĩwa mũsungi ũũ avũiwe na kũũmĩw'a nginya atiwa nĩ thayũ. Vala nzangili ii itwaĩĩsye kĩko kĩĩ syũyie TV na kombyũta sya sukulu ũũ. Kũngĩ nĩ kana mũndũ mũka wa ũkũũ wa myaka 45 na ũla ũkũwetwa ta ũtethĩawa na kĩlĩko kĩseo nĩwamũaa nyinya wake wa ũkũũ wa mbee wa myaka 60 kwa kũmũtonyanga na kavyũ ũtũinĩ wa Ĩsyũkonĩ Mavolonĩ Yatta, kauntinĩ ya Masakũ. Mboni Mũtĩsya na livoti ĩno ya kyeva. Nĩ kĩko kĩla kyaete kyeva kingĩ kwĩ andũ ma mũsyĩ vamwe na amanyĩw'a na athũkũmi ma sukulu ũyũ. Ũmwe wa mũsyĩ wa mũtũtia aelesya nĩ kana mũtũtia nĩ ta e mũũmĩsye mũno na kwĩthĩwa akũniwe nĩ nzangili masaanĩ ma wĩoo e wĩanĩ wake. Akaniambia nikuje hapa niweze kuona my brother. Venye nilifika, niligusa kifua, na baada ya kugusa kifua nikapata ni kama already ashatuacha. Baada ya kutoka hapo, nikaita watu wa familia, nikawaelezea chenye kimetokezea. Sasa hatua ingine yenye nimeweza kuchukua ni kupigia the area assistant chief ndio aweze kufahamisha serikali. Nilimpata akiwa amekufa baada ya kuonyesha damu katika mapua. Sikunguza mahali pengine juu alikuwa amejifunganisha, na juu ya DCI kufanya kazi yake, singeweza kuendelea kunguzanguza, niliachia tu hapo. Amwe ma ene nthĩ ala mevikĩte sukulunĩ ũũ kũĩkĩĩthya kĩko kĩĩ nĩmaelesya kana kĩna makũlyo maingĩ, na ĩngĩ kwĩthĩwa e ona kyumwa kĩmwe aisunga kana aithũkũma sukulunĩ ũyũ masaanĩ ma wĩoo. Kwa muda mdogo, kwa sababu yule alikuwa hapo mbeleni alikuwa amedesert work na akatoka. Wakati nimeingia, nimekuja nikaona hiyo kitendo huyo mzee amefanyiwa. Huyo mzee kwanza alikuwa, bibi yake alikufa, na ndiye alikuwa anasaidia watoto wake. Ni brother yangu wa pili kutoka mwanzo. Mimi ni last born wa the seventh born to our mom, na alianza kufanya kazi 2019. Na juu secondary school haikuwa na mfanyikazi, aliweza kuacha kazi yake last month, last week, I mean last week, na akaitwa aweze kushikilia. So amekuwa ameshikilia for one week, ndio hii kitendo ikamtendea. Mũnini wa kivũ wa kĩvalo kya Kathaana aelesya kana no nginya vethĩwe na ũkunĩkĩli mwĩanu kũkonya na kĩĩ. O ta ũu ĩkũlya ene nthĩ ala matonya kwĩthĩwa na ũvoo mwĩanu ũtonya kũtetheesya kwĩka ũkunĩkĩli meyumĩlye na kũweta kana kũandĩkĩthya. This morning I got a report that kulikuwa na burglary Kathaana Secondary, and we rushed there and we confirmed and we informed the relevant authorities. DCIO wamekuja, OCS Kangundo alikuwa hapa, and they have started their investigations. Na tunaomba ule mtu anaweza kuwa ako na habari kuhusu what happened here akuje forward, apatiane statement, ndo tujue the way forward. Ene nthĩ namo maendekethya maovisa ma volisi kũendeea na ũtwaĩĩsya mĩsako mĩvyũ kĩla ĩvinda, kwĩthĩwa syĩko ta ithi syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa isionĩ ithi mavinda kauta, na ene nthĩ kũtiwa me oae na mĩio ya ene nthĩ kũng'ewa kana kũtiwa na maũmĩsye, na nzangili ila itwaĩĩasya kĩĩ iyaĩsa ũmanyĩka, ateo nĩ wonany'o kana ve na nguthu nthũku katĩ wa ene nthĩ. Na sasa kitendo kama hii tumeona ni kama kuko na gang ambayo ina terrorate hii area ya Kangundo. Juzi tumeona the same design imefanya Chamulendo Primary, kukauliwa mtu mmoja, secondary kukauliwa watu wawili. Na sasa kulingana na vile mambo inaendelea, tunauliza serikali kuingilia hii kitendo, wakazi wa Kangundo waweze kuwa wanalindwa protection, 'cause this is robbery with violence. Wale wameingia hapa, wamevunja mahali kwingi, wamechukua computers, laptops, TVs, masimu. Na ukiangalia unaona hii ni kama ni kitu kilikuwa kinajulikana, na wale walikuwa wanafanya hiyo kazi ni kama watu wanajua Kathaana DEB Secondary School hakukuwa na watchman, kwa sababu sasa huyo watchman ameuliwa leo, alikuwa anafanya primary Kathana, na after watchman kutoka, yule alikuwa anafanya kazi hapa, sasa akaulizwa na shule na wakaazi na bodi ya shule ashikilie as they look for a new watchman. Kavindanĩ kau, nake mwĩĩtu wa myaka 60 kũũya Yatta Mavolonĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩwatiwa nĩ thayũ, na ũũ nĩ ĩtina wa kũtonyangwa mala kauta kĩthũinĩ kyake nĩ mwĩĩtu wake ũla wĩna myaka 45. Kĩko kĩla kĩtanamba ũmanyĩka thĩna wakyo, namo maovisa ma volisi me o kĩthitonĩ kya kũthiana na kĩko kĩĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.